Halo, halo, na halo kuń się obalo. A to jestem ja, tradycyjnie Mikołaj. Aha, mogłem się pokazać w zasadzie. Tak na marginesie. A, to ja. A to jest Metro Redux, te co je robię na tuba, ale już mi się tak nie chce tego samemu łonacyć. To zonaca to dzisiaj. Teroski, sam tukej, przy ludziach, na live'ie, a potem wciepna na tuba, także Teroski, hopki sam to patrzą na live'ie, a wy na tubie patrzycie to na tubie i będzie trochę po śląsku, trochę po polsku, etwas Deutsch, a bit of English i w ogóle. No. Szuflada mówi, że czuje się częścią czegoś wielkiego i słusznie, bo Metro to jest wielka gra, to jest gra... Po śląsku to się go do dupna albo epna, że generalnie z rozmachem, a szczególnie już te Metro Redux, które jest w ogóle z bardzo dużym rozmachem. I jak ktoś lubił Wielkiej Niemieckiej Rzeszy... nie, czemu dla frajerów z tuby? Ja nie nazwałbym ludzi z tuby frajerami, bo to bardzo cenię moich widzów zawsze i... Enough of this shit. Genug styknie. Cisnymy. Как описать чувство, когда после 20 лет в тоннелях видишь небо? Когда видишь город, в котором когда-то родился, и в котором теперь властвует чудовище. Вот он, мертвый город, сказал мне Бурбон. Добро пожаловать. No i sytuacja jest następująca. Jest całkowicie niewesoło, jak widać. Jestem na placu, a na placu jest zimno i na placu są ogromne potwory, które po śląsku można nazwać epnymi bebokami. Także ja się skryję, bo tutaj nie ma żartów ani trochę. Czy bestia mnie przyuważyła? No, mam nadzieję, że nie. Dobra. Z tego co pamiętam, trzeba przelecieć tu. Okej. Napląpam też lampa. W ogóle jakie mam bronie tak zwane? Nożyki, kolta... Aha, kolta i... taki machine pistol, no spoko. No, jak już mówiłem, bardzo piękny jest ten metr. Już oryginał był superowy, a to już w ogóle jest szałpał. Także polecam, zachęcam. Ale pan ma dwórókę, ale to mi jest zbędne. Bo... Cebulek to właśnie idzie na YouTube'a. Wszystko jest teraz live dla was, a dla potomnych na YouTuby. Chciał mnie zajść, ale już się nie dał. No i bestuż. Dobra, dobra. Zupa z bobra. Już tak w sumie nie pamiętam jakoś fest dobrze, co się będzie działo. Dlatego jest szansa, że będę zaskoczony, ewentualnie przerażony. Ale to spoko. Coś sam... Ło, wrazidloki, raus. No. Pierę go na głowa. Pierę mnie. W ogóle to trzeba zmienić ten
filtr. Ale nie seblekej maski! Aha, chyba zmienił już ten filtr. Czy ktoś pamięta, na którym kneflu się zmieniało filtr? Ło! Cześć Kostas, witam cię. Witam pięknie. Trzymało się G, nie, jak się trzyma G, to się sebleko gaz maska. Jest tam coś ciekawego. Nie wlyza. Te może, dobra, potem spróbujemy, bo teraz mi nie potrzeba. Bez dogodum. Pamiętam, że sam coś było chyba Ja! Sam. Patrzcie go, jaki hachor. Skrzynka, dobra. Hopek. Koichnięty. Trzeba go... Cześć leniwiec naczelny, witam cię. Chyba się kapły. Kuźwa. Kapły się. Jak na ciężki poziom trudności, to całkiem łatwo idą. To ja nie chciał. Ło! Ale że się ze strachu. Aż mnie zakuło serce. Cześć Langner. O! Zrobię klimat. Jak prawdziwy... Stalker. Kapuca mam za mało. Ja, teroski czuja klimaty. Cześć Artur. Dobra, cisnymy. Że gazmaska bych się oblykł na łeb. Ale to bych chyba dostał... Herzschlaga. Stalkera już grał Stachu. Co sam? A ty mój lepszy chyba. Potwierdzam info, na te się zmienią filtry. Także spoko. Fallouty, że nigdy nie grał jeszcze. Można kiedyś będzie na to pora. Jakie fane dupsy. Ale Hasioki jak u mnie na placu, a nie mieszkam w Ryslandzie. Ale jaja. Matre de Dios, si sancti patri.
Coś tam się waży. Ty. Uda coffee. Na plumpia. O, na plumpano. Cisnymy stąd. Snapta... Kurde, nie umie. Nie poradza. Snapchat. Cześć Mateusz. To mogło nie być to mogło nie być to. Dobra, ciśnie mnie ta kapuca. Klimat klimatem, ale nie za tą cenę. Cześć Skraf, witam cię. Ło! Mam wizję! Widzę sam bajtle. Na szpil placu. Idź. Idź raus. W razidloku. Temu chyba zimno. Cześć Bajerok. Tara. Zdrastwuj, towarzysz format. Ja mogę... co nauczyłem się po rusku z CS-a. Idi na chuj, suka bliat, pidar bliat, mudak, paszą w pizdu, cyka, suka bliat. Jebany paliak. Paszą na chuj! Jo, job twoją mać. I jeszcze jak twoja familia. Dzisiaj się uczymy ruskiego. Moja familia Niklaus. Nie, mienia za... albo... mienia za wód, mienia zawód Niklaus Ausbeuten OS Centrum. Почему ty strzelasz do beboków? Beboki nie будет, нет. Как ты делаешь? Как ты делаешь, товарищ ты? Я не понимаю, почему сталкеры не mają wódka. Почему? Cześć Kosta, z czym się? Domizru. Ja jeszcze za mało. Tela jeszcze po rusku nie poradza. Dobra. Dimitri Pidar Bliat. Jak będzie Ślązak po rusku?
Ciekawa sprawa. Ślązak po rusku, pewnie Giermaniec. Wow. A! Sieleskwa. Poważnie. O, to z Battlefielda znam. Medpakie. Cześć, Bunio. Sileskogo pidar bliat. Suka poszło na chuj. Czy idzie tam przyjść, albo nie? Poszło! A! Sieleskwo bliat. Poszło na chuj. Ja twoja mama jebał. Sileskwio. Dobra, jeden pierun. Dobre to metro, bardzo dobre. Bardzo jest dobre. Polecam. Zatwierdzam. Szeregowy pisze mi na tym łonym, że pozdrawia live'y. Idi na chuj. Jak prekrasna woda. A jak tak na nią wejrzeć na dłużej, to się wełbie motlo. Widzicie to? Coś z nią jest podejrzane. Czy podobne do książki nie mogę powiedzieć, bo nie czytałem książek. A! Myszka jedno kliknięcie odczytuje jako 2. Szczerze mówiąc nie mam pojęcia, co by to mogło być. Może opętanie, bo nie widzę innego wyjścia. Mam takie zapalające bomby, ale nie chcę go zabijać, bo on jest silny i zły i on mnie ukaże. Elio spróbuje go zabić. Bestuż. Ło. To było ciekawe. Co ją zrobią? Ją miał kucnąć, ale nie w sensie I no... Bożycku. Cześć kudlaty. A sam będą te pieruny. Говорить пошле Силезии. Пошел нахуй. Иди. В пизду. Ktoś sam łazi. Ktoś szczylo. Boja się! Już się durś boja. Fu! Co to było za pieruństwo? Czy będzie to na tubie? Tak, Kubiosz, to idzie na tuba. Wszystko idzie na tuba.
Wszystko będzie. У них там проблемы с нашими старыми друзьями. Если они вернутся через пару дней, сообщи полковнику и собери наших людей. Удачи. Czuję, żebyś coś sam jeszcze wziął. A co z morską szpilą? Z tym łonym. Wiem, o co łazi. To jest za tym. Za stresujące. Ja po tym nie umiała spać. My piery. Wyłaża. Coś. Ktoś. Someone, anyone. Dobra, zaraz obejrzymy sam. Took A Games. W ogóle miały być hopki. Chyba w którymś łonym. Cześć Justyna. Kastle drewniane. Sam pana obszkorobują jakieś pieroństwa. I sury. Fu! Kajmy są! Kajmy są! Excuse me. But kajmy są. A, furgo tam bez tyjo. Mi się gorko robi ze stresów. Wow, ej, nie wiedziałem, że idzie takie coś. Płonie ognisko w lesie, jak smętną piostkę niesie. Przy ogniu zaś rodzina zwęglone zwłoki wcina. Czuj, czuj, czuwaj. Paszą na chuj do wierchu pidar bliat. Metro jest takie depresyjne fest, nie? Jakby tak to człowiek grał durś 10 godzin, to by po tym chyba se szczelił. A oby się obwiesił. Jest tak mróz, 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 smutno, potwory. Elo. Ты меня напугал, парень. Рад, что справился. Я, честно говоря, думал, что ты уже жмур. Jaż to dumał, jak ty kochnięty będzie sam na zolu. Poniał, towarzyszy Verstehen. I tak to leci. No, jeszcze ruskie, właśnie. Jeszcze ruskie. I to Rosyjo i jeszcze Rusy do tego. Jak sam przeżyć mam? W takich okrutnych warunkach.
Poczekaj. Doczkaj. Jak to się godo? W ogóle mi się zdało, że te mapy są takie trochę jednak pozmieniane, jak było we starym mecze. Mi się ino zdało. Klucyk! Brieftasza. To jest krztyn. To jest klucz do skrzynki w CS-ie, na pewno. Uwaga! Case opening. Ciekawe, czy wyleci AWP. Nie AWP, ale też spoko. Same grotta. Ta, śmieszny jak Teron. Dosłownie aż mnie drę. Пошел нахуй, пошел нахуй, сука, блядь, пошел нахуй. Пошел нахуй, пошел нахуй, сука, блядь, пошел нахуй. Ты дурак, пошел нахуй. Epilimy to! Czy będzie GTA Online? Nie wiem, zobejrzę. Achtung! Главное что? Помнишь, Артем? Помнишь? Главное, желтый снег не... Ty mi sam głupstwa godosz. A nos zabiją. Aaaa! Nie! Czemu one wyją tak strasznie? Na chuj! Poszły w pizdu! What? Porwał mnie! Porwał mnie! Żyję! Jesku! No i myśmy lecieli. Kaś do pewnicy. Мы возвращались в метро. И я чувствовал, что мне в нем уютнее, спокойнее, чем в городе, где я когда-то родился. Где же мой настоящий дом? Да хоть на Сухаревской. Тем более у Бурбона там были друзья. Zlagowało. Слушай сюда. Станция под контролем братвы, но неправильной. Если мы не найдем моих корешей, лучшее, что мы можем, это быстрее отсюда светить. Я помню эту решеточку. Надо просто... Черт, я не пролезаю. Ладно, ты тут обожди. Первый пошел.
Стоять! Кто такой? А ну-ка, посветите мне тут. Опачки! Кто к нам пожаловал? Да это же наш челнок Бурбон. Да ты базарить научился. Молодца. Давай, мне к пахану нужно, у меня к нему дело. К хозяину? Ну, конечно. К хозяину так к хозяину. Куда ж тебе, как не к хозяину? Ладно, хорош. А то придется его тащить. Пошли! Закончим позже. Двигай, двигай. Глянь, он там ничего не забыл. Что-то шмоток его не видать. Ага. Да нет тут ни хрена, только крысы. Ладно, тогда снялись. W pizdu. No i fakt faktem, ten etap w podstawowym metrze był straszny. Także w tym momencie ja robię dla tubowców cięcie i z tubowcami widzę się w następnym odcinku. Ciao.